Түөрт киһи буолла. Көстүбэтэ. Элбээтибит да? Сэрэ күндү доҕоттоор, киирэн иһэбит. Хас буоллубутуй? Икки киһи таҕыста. Баҕай. Ити миэхэ баппаҕалам. Ээ, эриттэлэһэр киһи дуу. Ульяна Ивановна киһини баартын. Ульяна Ивановнаҕа диэри. Сир күндү доҕоттоор, бу буоллаҕына Саҥа дьыллааҕы Тымныы кырдьаҕаспыт бэлэҕин оонньотуохпут билигин. Дьоннорбут ити барыларыгар личкаларыгар ыыталаатыбыт. Аны киирдэхтэринэ билигин оонньууну аҕалыахпыт бу бэлэхтэрбит. Бэйэ илиитинэн оҥоһуллубут бэлэхтэрбит бу тураллар. Сөп. Билигин эрийтэлээн эрэбит. Аһаа, ссылканан киириэхтэрэ билигин оччо аҕалыахпыт. Кыратык кэтэһэбит. Иһиллэр дуу? Иһиллэр да? Звуга? Эмиэ киирэн көрөммүт. Маны хайдах даҕаны һэритэлээбэт буоллаҕым дии. Ох буолла дии. Алло. Прямой эфиргэ киирээр. Ссылкаҕа ыытыы Ссылка билигин ыыттыбыт. киирдэ. Билигин киирдэ. Билин киир. Аһаа. Сахаяна Юдовнаҕа. Так, манна билиэппит оттон бүгүн күннээххэ 18 билиэт оонньонор сөп, оонньуу, оонньуур. Сорохторбутун атын күҥҥэ оонньотуохпут. Бүгүн оҕолорбутугар утренник буолла, аралдьытыы, Саҥа дьыллааҕы үчүгэй бэйэтик ааста, оҕо бөҕө кэлбит, үчүгэй бэйэтик ааста. Бэһэҕэ доруобуйалара хааччахтаах дьоннорбутугар буолбута. Аабы сохраняйся буоллаҕына хайанар булуохтаахчы. Үс эрэ киһи баара. Тахсыбаппыт, билигин оонньотуохпут. Иһиллэр эбит дии. Устан кэбиһиэххэ уонна сохраняйдаан баран ыыталыахпыт буолла дии, көрүөхтэрэ. Сэрээдьиэ күнүнэн кэлэн иһэр Хаҥа дьылынан күндү нэһилиэкпит дьоно эргэтэ. Бүгүн буоллаҕына биһиги бу Майорот Александрович Голицын аатынан култуура киинэ бэйэбит илиибитинэн бу Хаҥа дьыллааҕы тымныы кырдьаҕас гномиктарын кытта оҥорбут бэлэхтэрин оонньотоору турабыт эһиэхэ сөп. Барыгытыгар бастатан туран Хаҥа дьыл иһэринэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Билигин түбүгүрэ түбүгүрэ аҕай сылдьаргыт буолуо, онон оттон ссылка ыыталаатахпытына киирэн көрүөхтэрэ, тугу-тугу сүүйбүттэрин. Билигин былаана мин бу лотерея угар иһиппитигэр 18 билиэти уган турабын сөп. Бу бүгүн 18 киһи оонньуур. 18 бириис оонньонуоҕа, онтон кэнникитэ, кэнники оонньотуохпут Саҥа дьыл кэнниттэн. Бу 18 штука ааҕан тураммын, олох барытын уктум. Билигин буоллаҕына маны эргит. Бастаан оонньуу туох оонньонорун этэбин сөп. Бу балар буолбатах, бу киэргэллэр. Хаамай билигин оттон бу сылга 2023 сылга куобах ыла кэлээт турарчы. Онон була бастаан куобах оонньотуохпутун баҕарабыт. Чэ барыгытын ситиһиини, оонньуурдарбыт бары наһаа үчүгэйдэр. Дьонноргутугар ылаҥҥыт бэлэх бэйэҕитигэр даҕаны хаҥа дьылга Бу наһаа үчүгэй сувенир школа. Маны ылаҥҥыт остуолга туруоххутун сөп эбэтэр ыйыаххытын дьаһайгына кэннитинэн ыйанар туохтаах. Аһаа. Билигин буоллаҕына талабыт. Маны уган кэбиһиэххэ. Талабыт. Эргитэн бараммын биир штука инньэ ааттаргыт сурулла сылдьаллар ылбыт дьоннор ааттара эһэ. Гынан баран биири талан ылабын. Дьэрэ, куобахпыт кимиэхэ тиксэр эбитий диэн. Тыый, наһаа үчүгэй диэ. Биһиэхэ быйыл, быйылгы бастакы оонньуубутугар бастакы бирииспит барар Аммосова Асяҕа, Анисияҕа наһаа үчүгэй куобах ылбытынан эҕэрдэлиибит Асяны. Саатаны туора уган иһэн буоллаҕа дии. Иһдьэкэр уган Иһдьэкэр уган Дьэрэ иккис, иккис бэлэхпитин аанньатыаххайын, түргэн соҕустук ытыаххайын барытын. Манна чөй баай бу сувенир баар. Харыйа маһынан оҥоһуллубут. Билигин мантайбытын аанньатыахпыт. Дьэ кимиэхэ тиксэрэбит? Эргитэбит. Ыараҕас иин баҕайы эбит. Аты иннитинэн арый. Аты дьигинэн иннитинэн арыйыахтаахпын балаах миэхэ манна удобнай соҕус кэннинэн араасы этэбит. Дьэрэ елкабыт оонньуура. Эй елкабыт маһынан оҥоһуллубут чүө баабы елкабыт киэргэллээх елкабыт. Остуолгутугар уураргытыгар оҥоһул. Тигистэ Филиппова Галина Яковлевнаҕа эҕэрдэлиибит. Галина Яковлевнаны манна уган кэбиһэбит. Сэр. Галина Яковлевна, Яковлевна икки билиэти ылбыта, онон биирэ түһүүлээх таҕыста. Бары ылаҕыт сөп, бары ылаҕыт. Билигин буоллаҕына бу наһаа үчүгэй эмиэ истиэнэҕэ ыйанар сувенир Саҥа дьыллааҕы көрөргүт курдук барыта илиинэн оҥоһуллубут. Дьэ кимиэхэ тиийэр тиксэрэбит. Эргитэбит. Дьэ көрбөккө эрэ ааттара манна көстүбэттэр. Ол курдук сувенирбыт наһаа үчүгэй дьэрэкээн сувенирбыт тиксэр Иванова Киара Георгиевнаҕа эҕэрдэлиибит Киара Георгиевнаны бу Эҕэрдэ! сүүйэн ылбытынан. Дьэрэ күндү доҕоттор, билигин буоллаҕына бу илиинэн баайыллыбыт туох диэн этэ буолла бу? Гирлянда. Гирлянда. Баайыы гирлянда. Истиэнэҕэ. Истиэнэҕэ иир көрүн эрэ чугастар. Эргитэбит. Биири ылабыт. Маны кырдык хайатахха иһиттэҕин саллар иһит. Дьэрэ, бу наһаа үчүгэй гирляндабыт, олох илиинэн баайыллыбыт гирляндабыт тиксэр Кузьмина Прасковья Афанасьевнаҕа. Прасковья биһиэхэ икки билиэт ылбыта, биитэ бииригэр бу үчүгэй гирлянда түбэстэ. Сөп, баран иһэбит. Билигин буоллаҕына бу туох чүмэчи угар подсвечник оонньонорсо көрөргүт курдук бу бэйэбит бэйэбититтэн ылыллыбыт наһаа үчүгэй шишкалар уонна бэйэтэ бу чүмэчилээх умайар үчүгэйэ Бэрэ көрөбүт кимиэхэ тиксэрэбитий эргитэбит Бэрэ Подсвечникпыт тиксэр Окорокова Ульяна Егоровнаҕа. Окорокова Ульяна Егоровна наһаа үчүгэй подсвечник сүүйэн ылбыккынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ону тэҥэ маны анньытыахха биир елкабытын анньытыахха. Елкабыт үс баар, ол иһин биири анньытыахха эмиэ. Бу маннык сувенирбыт, үчүгэй баай елкабыт, бу хаамыскалардаах подароктардаах арыгы. Аны көрөөрү. Тиксэр. Хаста билиэппит оонньоото дюже. Дьэ бу сувенирбыт тиксэр. Кажурова Сахаяна Юдовнаҕа. Сахаяна Юдовнаны эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй сүүйүүтүнэн. Мантыйгытын дьиэҕэ кэлэн ылаары, ыларга тиэтэйээри. Дьэ эрэ билигин Олонтон Ээ, сөп. Бу манна эмиэ хопполоох оҥоһуктардаах. Көрүҥ эрэ бу наһаа үчүгэй елка оонньуура. Эмиэ илиинэн оҥоһуллубут. Наһаа үчүгэй бэрт Эксклюзивнай диэбит кылый. Эксклюзивнай оонньуубут. Эргитэбит. Хас киһи киирдэ? Алта. Дьэрэ, эксклюзивнай елкабыт оонньуура дьэ. Кимиэхэ тиксэрэбитий? Елкабыт оонньуура, наһаа үчүгэй елкабыт оонньуура тиксэр Иванова Ульяна Ивановнаҕа. Эҕэрдэлиибит Ульяна Ивановнаны. Үчүгэй сүүйүүгүнэн, үчүгэй баҕайы хопполоох бэйэтэ. Дьэрэ, билигин буллаҕына бу рамкаҕа эмиэ туох буллаҕа киэргэл, барыта киэргэллэр. Саҥа дьыллааҕы көрөргүт курдук наһаа үчүгэй. Хата рамкаҕа ыланнар оҥорбуттар. Оонньуурбут, киэргэлбит кимиэхэ тиксэр эбит. Сып-сап ыытан иһиэхпит. Сарсыҥҥы тэрээһиҥҥэ бары кэлэргитин кэлэргитигэр ыҥырабыт, ону ол түгэнинэн туһанаммыт. Сарсыҥҥы тэрээһиннэрбит наһаа үчүгэйдэр. Дьэ эрэ бу сувенирбыт тиксэр, киэргэлбит тиксэр. Назарова Александра Андреевнаҕа эҕэрдэлиибит Александра Андреевнаны. Дьиэҕэр дьэ наһаа үчүгэй ыйаан кэбиһээр эбэтэр бэлэх уунаҕын. Дьэ эрэ Өссө биһиэхэ бу олох илиинэн оҥоһуллубут, көрөргүт курдук бу аныгы кинилэри салфетка, чашка уурар салфетка. Хас устука баарый? Түөрт, алта устукалаах ээ. Наһаа үчүгэйдии. Мантыйбытын аанньа туохха. Онон тыгайбыт, салфеткабыт тиксэр. Аҕыйаан эрэбит. Салфетницабыт тиксэр. Потапова Любовь Вячеславовнаҕа наһаа үчүгэй көрүҥ эрэ буйус наһаахха наһаа үчүгэй салфетницаны сүүйэн ылла. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Эҕэрдэлиибит. Оҥоһуктаргытын кэлэн ылан иһээрим. Билигин буоллаҕына бу манна кырачаан хоппоҕо эмиэ Наһаа үчүгэй киэргэл баар. Бу көрөргүт курдук маны ылаҥҥыт эмиэ ыйаан кэбиһэҕит. Колокольчиктардаах. Дьэрэ тиэҕин киэргэлбит кимиэхэ тиксэрэбит. Үчүгэй баай Лотерея дьиҥинэн аны бу аҕыйах буолан бүгүн оонньоон эрэбит, аҥаарбыт эрэ диэбит кылы лотерея аҥаара эрэ оонньоннор. Дьэрэ, ол курдук тиксиэҕэ ити киэргэлбит Местникова Саргылана Робертовнаҕа эҕэрдэлиибит Саргылананы суругун манна аатын уган кэбиһэбит. Манна уган иһэбит. Билигин Аня топтун баҕарабыт. Бу Аня киэргэл. Көрөргүт курдук барыта илиинэн оҥоһуллубут. Аныгылыы. Киэргэлбит тиксиэҕэ. Киэргэлбит тиксэр. Дьэрэ. Филиппова Галина Яковлевна. Филиппова Галина Яковлевна икки билиэттээх этэ. Бииригэр туох этэ? Киэргэл туох эрэ этэ дии. Бу иккиһэ барда. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибит Полинаны. Так, билигин буоллаҕына бу бу буоллаҕына новогодняй салфеткалар олох илиинэн тигиллибит. Конечно, материала магазинскай буллаҕа дии, ону бэйэ илиинэн тигиллибит новогодняя салфетка. Алта штукалаахта. Наһаа үчүгэй дии. Билигин киниэхэ тиксэрин көрүөхпүт. Дьэрэ, салфеткабыт тиксэр. Салфеткабыт тиксэр. Кузьмина Прасковья Афанасьевнаҕа. Наһаа үчүгэй бу. Саҥа дьылга салфеткаҕа тигистэ Прасковья. Эҕэрдэлиибит. Так. Билигин буоллаҕына елкабыт хас елка иккис төрдүс үһүс елка анньаны. Бу сувенирнай елочка маһынан оҥоһуллубут мааҕын эмиэ сүүйбүттэрэ. Аҕыйах кумааҕылаахпын олох мэйиилэрин эргиттим баҕалаах. Эргитэммин олох. Так, Бу елочкабыт тиксэр Иванова Ульяна Ивановнаҕа. Наһаа үчүгэй. Ульяна Ивановна эҕэрдэлиибит. Ульяна Ивановна мааҕын эмиэ биир билиэти оонньообута. Билигин иккиһэ барда. Дьэ билигин оонньотуохха. Бу туох этэй? Бу туох эрэ этэ. Бу эмиэ баайыы. Новогодняй. Кини буоллаҕына туох угар быһалаах. Киэргэл угар туох. Аха. Көрөөрүн ыллаххытына барыта олох бэйэ оҥоһуута, бэйэбит культура киинин туран оҥорбут оҥоһуктара дьэ бары. Ууран туран, туох баар талааммытын киллэрэн туран, дьоммутугар сэргэбитигэр диэн оҥорбут оҥоһуктарбыт. Сөп. Бу тиксэр Светлана Николаевна Ыс диэн. Миэхэ тугун билиэтин ыыппыт этэ, кынан баран бассааптаабатах этэ. Ону биһини маны көрдөҕүнэ, оттон билиэтин оонньуурун сүүйүүтүн ылыы буоллаҕа дии кэлэн Светлана Николаевна Ыс диэн. Дьэ билигин оонньотуоххайын үс түөрт эрэ билиэппит хаалла. Бу эмиэ киэргэл, көрөргүт курдук наһаа үчүгэй. Түөрт ровно түөрт кумааҕы сылдьар эбит. Так. Бу киэргэлбит наһаа үчүгэй саҥа дьыллааҕы киэргэлбит тиксэр. Эйдерстова Светлана Владимировнаҕа эҕэрдэлиибит Светлана Владимировнаны. Наһаа үчүгэй сүүйүүтүнэн. Дьэрэ уонна Манна көрөргүт курдук олох илиинэн оҥоһуллубут подсвечница. Үс, үс тугу угаҕыт? Чүмэчини. Наһаа үчүгэй упаковкалаах. Эргитэбит. Үс билиэппит хаалбытыттан билигин ким ылар эбитий? Подсвечницаҕа остуолларыгар киэргэл гына быйылгы Саҥа дьылга Зоя Павловна Павлова эҕэрдэлиибит Зоя Павловнаны. Эҕэрдээ. Эҕэрдэ, итии истиҥ эҕэрдэ. Кэлиҥҥи Саҥа дьылынан наһаа үчүгэй бэлэх үүйбүккүнэн. Ону тэҥэ бу биир елочкабыт хаалла. Бу төттөрү туттарыытын бу. Дьэрэ билигин икки билиэккэ хаалбытыттан икки киһибититтэн елочкаҕа ким тиксэр эбитий? Дьэрэ елочкабытыгар тигистэ Петрова Елена Васильевна эҕэрдэлиибит Елена Васильевнаны наһаа үчүгэй бу остуолугар харыйаны сүүйэн Дьэ уонна быйылгы Саҥа дьылбыт туга символа диэх кыллаайы эмиэ куобахчаан наһаа үчүгэй кытырыктаах эбиэн көрүҥ атахтардаах. Дьэ, мантыйбыт бу биир хаалбыт билиэппит, бүтэһик хаалбыт билиэппит сүүйэн ылар. Дьэ ким эбитий? Хайын эрэ? Сахаяна Юдовна Кажурова сүүйэн ылла наһаа үчүгэй куобахчааны эҕэрдэлиибит Сахаяна Юдовнаны. Аха. Уонна күндү дьоммутугар барыгытыгар быйылгы сыл кэлэр сыл хаҥа сылбыт барыта үтүөнү аҕаллыын, кэрэни аҕаллыын, элбэх үгүс үөрүүнү уонна күөх халлаан куруук эһиги үрдүгүтүгэр баар буоллун, ил-эйэ эҥэрдэстин диэммит баҕа санаабытын этэбит уонна бу буолаары турар хаҥа дьылбыт тэрээһиннэригэр көхтөөх баайдык кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабыт. 31 чыһылаҕа харсын буолар ситиһии үктэллэрэ сэттэ чаастан, онтон үргүччү «Карнавальная ночь» диэн сэбиэскэй кэминээҕи музыкально-театрализованнай представлениебыт буолуоҕа. Онтон 12 чааспытын көрсүөхпүт уонна ол кэнниттэн үҥкүү-битии барыгытын кэтэһэр. Дьэ уонна тохсунньу биир күнүгэр биһиги нэһилиэкпит тэрилтэлэрин иккардыларыгар үҥкүү күрэҕэ баар пааранан. Онон кэлэҥҥит көрөҥҥүт сэргээн, сынньанын, дуоһуйа сынньанын, үҥкүүлээн үчүгэй баҕайы бырааһынньыгы баҕарабыт барыгытыгар. Көрсүөххэ диэри.